es increíble. Son los llamados vientos Paracas que han alarmado a la población. Nos decían que no es normal. Sí, algunas veces han ocurrido, pero esta vez ha sido con mucha más intensidad. Al fondo casi ni se logra distinguir a las personas. Vamos a girar hacia el otro lado y ahí está, alarma, alerta en 3 de la tarde en Ica. Esta es la plaza de armas y como vemos muchos han tenido que ya sacar las mascarillas. Vemos polvo terrible, a duras penas se logra ver. Unos minutos más allá los negocios han cerrado, la gente se ha alarmado. Los equipos de serenazgo y de la policía se han constituido rápidamente al centro de la ciudad en esto que serían los vientos Paracas. La verdad no estamos seguros de lo que esté pasando, pero sí hay un color amarillo terrible. Justo ahí me están pasando la mascarilla porque no se puede, incluso el celular con el que estamos grabando se llena de polvo de inmediato. Es la situación a esta hora de la tarde, 3 de la tarde, aquí en Ica. Ahí está.